This is Ian NH44 Kawng Road, Mamit District. Kawng hi leivung hian a hnawah tuna heng clear le mek ani motor chi hrang hrang pass zel ani a ti hianin kan la tang thup hri ani tuna hri chan tigain nga khom phota leivung pei rual rem chung kan hak ani he kong poi mo tak mai hi leivung leitol leimin leitla hiam ten ati poi fo mai kong tin hianin kong thar ani na chinte po oma ki tai tang hian ni chin mai khanin aron min thla ani tuna chuan clear fel mek a JCB thanem mai takin poison takin theitop choina clear mek ani an thorim na aro pui khop mai heti hian dar kar engzang kan thangang ti hrial lova kan tanang ti hrial lova tuna hianin dar kar chang ve chu ang hak hri ani na theitop chenan bei mek report toy NH44 kong clear mek ti report toy kan ron pezok ani chu an lo me Đâu về cái aman